A Lmehdi. Nekkini kkreɣ-d, moi je vais rendre hommage ar yiwen n lɛebd akked une région. Je vais rendre hommage, tin yeqqar Crif Ḥamani deg wawal-is, yenna-k, ma ur tessineḍ ara tameṭṭut yettaṭṭafen lmuɛen akka tkerrez, yenna-k nekk ad k-tt-id-iniɣ. Yenna-k ma ur tessineḍ ara tameṭṭut yettandin tifextin i wakken ad tessefreḥ arraw-is, ad k-tt-id-iniɣ. Yenna-k ma ur tessineḍ ara tameṭṭut izellun axaṭer ulac argaz deg uxxam, nekk ad k-tt-id-iniɣ. Eh ben, cette femme, c'est une grande dame que, ad s-issexṣer Rebbi di leɛmer-is. Mon souhait personnel, ili Rebbi ur tettmettat ara, ama teffeɣ-d tidet ɣef lmut n Lwennas, tagi d Nna Ɛelǧiya, ad tt-idker Rebbi s lxir. C'est une femme extraordinaire, axaṭer ma ad d-ikker wergaz, ilaq ad twaliḍ acu yellan deffir-s. Alors, tella tmeṭṭut, c'est-à-dire, tameṭṭut d kullec, tameṭṭut tettḥarab ɣef warraw-is, tameṭṭut tettnadi ɣef warraw-is, tameṭṭut tettmettat ɣef warraw-is. Et je pense, ncallah ur tettmettat ara, ama d asmi ad tẓer tidet ɣef lmut n Lwennas. Tis tnayen, je rends hommage à cette région, At Dwala. Atan Muḥ dagi, bon, nekk akked Muḥ ur nemyussan ara, nemyussan akkagi ahat de nom, axaṭer netta zik i d-iffeɣ si tmurt. Et puis, asmi i yuɣal sagi si Marikan Lwennas, ihder-iyi-d ɣef Muḥ. Muḥ, c'est quelqu'un, nemẓer plutôt que d Muḥ deux neɣ ma trois fois ar Lmulud Zeddak. Mais Muḥ, c'est quelqu'un, c'est un artiste connu de la région. Zemreɣ ad ak-iniɣ, ulac taddart deg At Dwala, il y a 34 villages, ulac taddart ur d-nefki ara anaẓur. Des fois, ad as-tiniḍ akal n tmurt-nni, ẓriɣ, mačči d imɣan i d-ittak, ittak-d inaẓuren. Voilà. C'est une région, xaṭer llan wigad yeffren. Tura ma ten-id-adreḍ akkagi, yiwen, yiwen, on parlait de Lwennas, derrière Lwennas, yella Tilwa, yella Dda Muḥ d Waɛmer, Maɛtub, fell-as yeɛfu, fell-asen yeɛfu Rebbi. I Tilwa-agi yeǧǧa-d wayeḍnin, Ḥamid Lɛeǧǧaǧ, yeǧǧa-d mmi-s quand même, d afennan ameqqran. Alors, ma tmuqleḍ la région-nni, il y a pas un village di tmurt deg yidis-nni n At Dwala, ur d-nefki ara anaẓur, que ce soit d argaz neɣ d tameṭṭut. Alors, je rends vraiment un grand hommage i la région i d-yefkan Lwennas, i d-yefkan yiwen Muḥ Ɛlilac, i d-yefkan yiwen am Zeddak Lmulud, Crif Ḥamani, d Muḥ, les militants, d Mulud Firawen, d Muḥ Ɛacur Belɣezli, d wayeḍ, d wayeḍ, d wayeḍ, mačči d yiwen ay d-nadder, mais ilaq kan ad ẓren medden, ulac taddart ur d-nefki ara anaẓur. Tanemmirt. Nekkni nettraǧu-t ad d-yeffeɣ si l'hôpital, comme nekkini zemreɣ ad ak-iniɣ, mi d-wwḍen les vacances, ad ruḥeɣ ad t-id-sɛeddiɣ dinna di les Orangers. Alors, bon, et puis des fois, syin si Tewrirt, on a plusieurs fois loué des bus. Les minibus, akkagi, nruḥ ad nẓer Lwennas, les Orangers, nettarra-yas quand même akkagi tarwiḥt. Akken yehlek, alors asmi, comme l'école-nni, l'école Tewrirt Musa Waɛmer, c'est l'école anda yeɣra, anda yexdem Firawen. Même anda yeɣra Firawen, c'est-à-dire anda yexdem, anda yeɣra, xaṭer tebna en 1888. Umbeɛd, en 1988, comme nella dinna, nebɣa ad s-nexdem le centenaire i l'école-nni. Asmi d-yeɣli Lwennas, yettwet, dɣa tout est tombé à l'eau. Bon, mačči Lwennas, bɣa nxeddem tameɣra à côté, tout ça, axxam-is à côté, bon. Yeqqim akken. Mais nra asmi d-yeffeɣ Lwennas, alors, ad nexdem une petite fête à son honneur. D tameɣra i winat isem-is, i lakul-nni à l'occasion de, winat isem-is, de premier centenaire, tis tnayen, Lwennas yeffeɣ-d si l'hôpital. Umbeɛd, j'ai préparé la chanson-nni akkenni, Yeḥzen Wadi Ɛisi, comme chorale i warrac. Alors, j'ai essayé de faire un poème qui colle avec la musique-nni, Yeḥzen Wadaysi. Comme ana d isem-is, asmi d-yeffeɣ Lwennas, dɣa, bon, yeffeɣ-d en catastrophe, tout ça, umbeɛd il a été transféré à l'hôpital Beaujon di Fransa, dɣa yeqqim kan usefru-nni, amek i s-xedmeɣ, je l'ai enregistré sur cassette, fkiɣ-as-t i Lwennas, yesla-yas, voilà. Bon, ad wen-t-id-ɣreɣ. Alors, yeqqar-d: Yeḥzen Lwad Ɛisi, tuddar akk d tirni, mi slan s tit i k-yuɣen. Di mkul amkan di tizi, iserreḥ yisem-ik deg imi, ḥekkun f idammen-ik yuzzlen. S kra n wid yuddren Micli, feggḍent wallen-is d imeṭṭi, yemmektay-d ikiṣaren. Ayen i d-tenniḍ yesɛa azal, am zzit yufrar, ḥemmlen medden ad ak-slen. Teqqareḍ-t-id mebla ccwal, s ṣṣut ihuzzen idurar, ass-a ttnadin ad k-ɣeḍlen. Akka i d tamurt n Lezzayer, mi d-yekker ucawrar, ad s-mudden win ad t-yerẓen. I yerẓen mačči d kra, acḥal i tḥuza tyita, kečč a Lwennas gar-asen. Tubeṛ ccher n lmerta, yegla-d s usigna, yeǧǧa-d ulawen jerḥen. S yidim tenǧer terga, teggujel terwa, i yeɣlin deg yergazen. Tacḍaḍt n lejdud fell-ak, tacḍaḍt n lejdud fell-ak, tarwa n Ǧerǧer ɣer tama-k, ssaramen-ak teɣzi n tmeddurt. Ssaramen ad timɣur tara-k, ad teḥlu tita-k, ad yemḥu ṭṭlam d tagut, ma d idles-nneɣ yerǧa-k, si mkul tama iqura-k, mmager-it-id s umaynut. Aw. Ḥedd aḥunu fell-ak a Farid. Tura win, ad ken-rjuɣ ur kulli, chacun de vous ad d-yefk une note. Ah, yefka-as Ɛmiruc une note. Sina, yefka-as-d une note, Farid. Ad yefreḥ, ad yuɣal d amedyaz, ay. Ah, mais note que je mérite. Alors, c'est, kini. A Farid, nekk ad k-d-muddeɣ fa. Acḥal? Fa, fa, la note fa. Awa, ddu yelhan, a Ɛmer. Tanemmirt. Nekk ur ttmudduɣ ara une note, Monsieur Farid. Nekk, ad k-d-iniɣ kan, nuḥwaǧ-ik. Nuḥwaǧ des gens comme vous. Acu ad k-d-iniɣ. Vous êtes, je vous vois comme un guide. Nuḥwaǧ-ik, c'est tout. Ah, un guide, wallah, ara, wa, irgaz i yellan les guides gar-awen. C'est-à-dire, nekkini, c'est-à-dire, l'important de ce qui peut avancer la cause. Oui. Moi, je crois à ça. Moi, c'est ma conviction personnelle. Siwa anaẓur qui peut avancer notre cause. A Farid. Ana. D kečč i ixedmen asefru-agi? D nekk. Txedmeḍ déjà isefra neɣ d wagi i txedmeḍ? Xedmeɣ, xedmeɣ, j'ai fait pas mal de... Wagi d asefru yebnan. Yesɛa tarkizt. D asefru yebnan ɣef sin, yiwen. S trumit qqaren-as c'est une rime à deux un. Nekkini ad k-fkeɣ 9,75 sur 10. Ackit, ackit, ama sur le plan rime, ama sur le plan sens. Nekkini, c'est-à-dire, ce qui m'a inspiré, c'est plus le sens. Le sens atan iban, mais la rime, la rime ackit daɣen aussi. Xaṭer c'est important. Ouais. Asefru ilaq ad yesɛu tarkizt. Mu yers ara tarkizt, ad teɣniḍ i waḍu. Ben, Farid, c'est très bon. Farid. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen ula d kenwi. Tanemmirt aṭas. Alors, c'est, ad uɣaleɣ s awal-nni, l'artiste, moi, je pense que ma yella yiwen yezmer ad isdukkel, ad ijmeɛ Leqbayel, c'est l'artiste. Nekkini ḥemmleɣ ma yili les artistes-nneɣ dduklen. C'est d lferḥ-iw ameqqran. J'ai pas mal d'amis comme artistes, nezmer ad awen-iniɣ surtout les artistes de la région, tout ça, n At Dwala, d wigan i yi-qerben, d wigan akk d-kkreɣ, tout ça. Mais ḥemmleɣ mi ara dduklen, axaṭer mi ara dduklen, wiyaḍ ad dduklen, wiyaḍ mačči d ugur. Mais ma dduklen inaẓuren, mi ara dduklen imusnawen, wiyaḍ c'est pas, mačči d ugur. Mais ma ferqen imusnawen, wigad i d-yernan si deffir ad ferqen. Ma ferqen inaẓuren, wigad d-yernan si deffir ad ferqen. C'est que moi, je pense le meilleur hommage qu'on peut rendre à ces monuments qui ont quand même laissé, fkiɣ-awen-d l'exemple n At Dwala, il y avait pas un conservatoire, amek i s-qqaren, il y avait pas une école de musique, il y avait aucune maison de jeunes. At Dwala, atan Muḥ Ɛlilac dagi, ijerriḍ i s-iqqar Lwennas. Il y a pas une ville akkagi structurée neɣ d acu, ulac, At Dwala, ça, mačči d taddart. At Dwala, le siège, la commune, tefreq gar taddart ufella akked Wat Buyeḥya. Plus d At Buyeḥya wala taddart ufella. C'est deux villages i icerken tamdint, le siège, le chef-lieu de la commune. Aucune maison de jeunes. Aucune infrastructure akka anda mlalen inaẓuren, tout ça, mais ma tmuqleḍ ayen d-tefka la région-agi, des fois ad as-tiniḍ ddaw tzemmurt akk i kkaten agiṭar. C'était le cas de ça. Exactement. Mais ça a donné ce que ça a donné. Ass-agi ma newweḍ ɣer liḥal icuban tagi, moi, sincèrement, tajmilt tameqqrant i yinaẓuren s umata. Tanemmirt. Tanemmirt a gma Farid. Tanemmirt a Farid. Tanemmirt. Tanemmirt aṭas, aṭas a Farid. Tanemmirt-nwen arkulli. Aḥuddu aḥnu fell-awen. Tebɣiḍ ad d-ternuḍ lḥaǧa? Alors, nekkini sɛiɣ snat leḥwayeǧ, bɣiɣ ad hedreɣ fell-asent. D'abord, sɛiɣ ad hedreɣ cwiṭaḥ ɣef l'engagement n Lwennas. Tis tnayen, sɛiɣ yiwen usefru, xedmeɣ-t mi akken kan d-iffeɣ si l'hôpital. Alors, comme ak qqareɣ, nekkini, j'étais enseignant di l'école-nni. Alors, asefru-agi ur sɛiɣ ara lkuraj ad as-t-id-iniɣ s uqemmuc, je l'ai enregistré sur une cassette, fkiɣ-as-t. Enfin, umbeɛd, c'est toute une histoire, mais bɣiɣ ad asen, comme d rreḥba inaẓuren, tout ça, bɣiɣ vraiment ad asen. Ad hedreɣ ɣef l'engagement Lwennas, d'ailleurs, ḥkiɣ-as-id même i Lwennas, i Qasi Lwennas dagi. Ayen ixdem, ayen d-ifka, ad iniɣ, bon, win ifreḥen ifreḥ, win ur nefriḥ ara, ben, moi, je le dis haut. C'est que ur xdimen ara ikabaren di tmurt n Leqbayel. Peut-être, il y a des gens, ad ak-inin tu exagères, mais nekk ad t-id-iniɣ. Pourquoi ? Parce que Lwennas, il était à l'avant-garde de la question identitaire. Ma ak-yini Lwennas, ad tewwḍeḍ ccna, ad tewwḍeḍ di Si Lḥusin dans les années 80, c'est-à-dire, c'est comme tu as signé ton acte de décès. La plupart, Leqbayel, llan akked le FFS, mais netta, anda akkenni yemlal Si Lḥusin akked Lwennas, akked Lwennas isem-is d uxabit-nni n Lwennas, n Ḥmed Ben Bella, il l'a dénoncé. Mais ma akken yella le multipartisme, ad tregmeḍ di Saɛid Saɛdi neɣ di Ferḥat, surtout di lweqt-nni, akini, Uccayen Saɛdi neɣ Dda Muḥ d Ferḥat, ad tregmeḍ di Ferḥat di lweqt-nni, tu signes ton acte de décès. Ah, tu vas t'opposer au spectacle du 20 avril 90, tenɣiḍ iman-ik, c'est pas n'importe qui qui va faire ce genre de fama. C'est quelqu'un de déterminé, Lwennas, axaṭer anda akken iwala leɣlaḍ, Lwennas ur yettsemmiḥ ara. Lwennas, c'est-à-dire, il met sa carrière d'artiste en péril, rien que pour sauver le combat identitaire. C'est pour ça que je rejoins wagi i yeqqaren, ur ẓriɣ ara anwa, imeddukal neɣ i k-yennan 2001, lukan yella Lwennas en 2001. Axaṭer 2001, qu'on le veuille ou pas, il y a la responsabilité des partis politiques di tmurt n Leqbayel. Tili lukan yella Lwennas, ak qqaren, il était toujours à l'avant-garde. Toutes les causes justes, a Lmehdi. Ma teẓreḍ belli afennan ur ad d-isufuɣ takasit, asmi d-isuffeɣ takasit tamezwarut, Ay izem. Ay izem, écoute, bon, ur d-ittɛeddi ara di la chaîne 2. Asmi yecna ɣef Ɛebban Remḍan, i wakken ad d-tadreḍ Ɛebban Remḍan, si leẓwit xenqen ula cudden allen di lweqt-nni, ilaq ad tili tṣeḥḥaḍ, et puis Lwennas, Lwennas que atan dagi, Muḥ Ɛlilac, il connaît bien sa famille, yessen la région. Lwennas d acu yella, baba-s d un immigré, yella di Fransa, yeqqim di Fransa, yemma-s dagi meskint d tafellaḥt, acu ur teɣra ara, c'est-à-dire, il n'est pas issu d'une famille akkagi, tinna qqaren, i wakken ad tqazmeḍ yiwen, ama llan 10 deffir-i. Netta ulac ula d yiwen deffir-is. Mais c'est ça la force de Matoub Lwennas. C'est un guerrier. C'est pas juste un chanteur, neɣ bon, tura le côté poésie, neɣ le côté musique, tout ça, ur yeffeɣ ara annect-agi inaẓuren, teqqerz Rebbi, i yellan dagi yid-neɣ, d nitni ad d-ihedren ɣef wayagi. Mais le côté engagement, ad tɣelḍeḍ, ad iɣleḍ yid-k. C'est comme ça, c'est ça la force de Lwennas. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet. Au moment asmi l'affaire des déposeurs de bombes de 75, c'était un tabou. Aucun parti politique, aql-aɣ mazal-aɣ nedder, aucun parti politique n'a osé parler des détenus de 75. Les deux personnes qui ont soulevé, d'ailleurs, merci de tikkelt, les deux personnes qui msefhamen, xaṭer il y a Meqqran Cemmim, mazal-it yedder, c'est un militant, c'est un grand militant. Ayen ad isem-is d Meqqran Cemmim qui a contacté Lwennas comme il a contacté d'autres artistes. Mais siwa Lwennas i s-yennan aql-i da. Pourquoi ? Parce que l'un des détenus politiques, les déposeurs de bombes, yella yiwen n Tewrirt qui est Mejber Smaɛil. Et c'était les deux qui ont lancé ça, qui xedmen une conférence suivie d'un spectacle, suivi d'un gala, dinna deg winat la bibliothèque centrale deg Ḥesnawi. Or que les partis politiques, jusqu'à présent d'ailleurs, ils sont libérés, atan dagi winat ɛreḍ-d yiwwas, winat Dda Lwennas ad ak-d-yini, personne les a défendus. C'est quelqu'un qui s'assume, ad ak-yini, kini, iwala lbaṭel, ad d-inṭeq ɣef lbaṭel. Ad yexdem un spectacle di Wekil Remḍan, il est suivi d'une marche. Ugaden akk iruḥen ɣer spectacle ad lḥun di Tizi Wezzu. Il a défié le pouvoir, les partis, tout le monde, tout le monde, ayen ixeddem Lwennas d leɛǧeb. Rnu, ma nehder ɣef la, il a vécu combien ? Il a plus exactement 42 ans et 5 mois et une journée. Ma bɣiḍ ad d-rnuɣ sswayeɛ akked ddqayeq. Mais tout ce qu'il a fait, yekcem deg umezruy, yekcem dans l'histoire. Et puis, d win ur nḥeqqer ara. Les musiciens akked ixeddem, c'est des gens qu'on connaît, peut-être Muḥ zik i d-iffeɣ si tmurt, d Lɛeṭṭari Merzuq, d Leɛǧuǧ Ḥamid, d Ferḥat Maden, c'est des jeunes imarni, llan ugad deg-sen ur wwiḍen ara, waqila 18 ans. C'est quelqu'un qui croit à la jeunesse, c'est quelqu'un qui croit, ma iwali yiwen iẓra acu ixeddem, il essaie ad t-id-yawi yid-s, il essaie de lancer ça sur le plan plus musical et artistique. Semḥet-iyi peut-être sṭuqteɣ awal, et puis ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ, semḥet-iyi, hein. Tanemmirt a Farid, tanemmirt, gerrzen, d imeslayen igerrzen. Bɣiɣ kan ad, je veux rectifier quelque chose, comme yella Muḥ yid-neɣ, alors, bɣiɣ, walaɣ sur internet comme quoi asmi ixeddem di le CEM, asmi ixeddem di le CEM n At Dwala, d astaxer i t-staxren. Netta, c'est faux, mačči akka i tella teswiɛt. Bon, peut-être win yuran sur internet, ur ẓriɣ ara, c'est des bonnes informations. Muḥ yecfa, yella yiwen n directeur, d At Bgayet, qqaren-as Meqnac. Il était directeur de CEM-nni, Larebɛa. Larebɛa i s-neqqar. Alors, asmi d-issufeɣ la première cassette, yessawel-as i Meqnac, yessawel-as s téléphone, yenna-yas anwa kečč, axaṭer netta Lwennas, amek i d, il était agent d'administration di CEM, axaṭer baba-s, il était cuisinier. Segmi d-yeffeɣ si l'armée, en 77 a Muḥ, neɣ 76. Alors, yessekcem-it baba-s ar CEM, ixeddem comme agent de bureau. Et comme Lwennas yettwali la carrière-ines anda nniḍen, il a pris le téléphone, asmi d-yessufeɣ la première cassette, ay a tilawin, yeddem téléphone, yessawel-as i Meqnac. Meqnac, il avait une autorité zik, tout ça, un directeur de CEM, c'est... Yenna-yas anwa keččini, yenna-yas d Lwennas. Yenna-yas anwa Lwennas, yenna-yas Lwennas Meɛtub. Yenna-yas acu tebɣiḍ? Xaṭer ur iruḥ ara ad ixdem. Yenna-yas ay ṭaxreɣ. C'est comme ça Lwennas. Yufa, yeẓra abrid-is d ayen nniḍen, mačči d ccna, mačči d lxedma. Et puis, depuis, il n'a jamais travaillé. C'est ça, d tidet. Tanemmirt a Farid, tanemmirt tameqqrant, ṣaḥit. Awal a Farid, atan ar ɣur-k, ma tzemreḍ akka ad d-tmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef Dda Lwennas, akked diɣen tiyita ɣef tidet ur d-nusi ara. Uqbel ad nɛeddi ar dqiqa n tsusmi. Azul akk fell-awen, azul akk s icennayen-nneɣ, azul akk s inaẓuren-nneɣ, d ayen yessefraḥen, ferḥeɣ aṭas imi d-ufiɣ iman-iw gar-awen. Xas ulamma taswiɛt n wass-agi d ass ur nessefraḥ ara, xaṭer ass-agi neɣ i uzekka i yemmut, yenɣan, mačči xaṭer mačči d lmut kan i yemmut, d timenɣiwt i t-nɣan, ucennay ameqqran Meɛtub Lwennas. I wakken ad d-rreɣ i usteqsi-inek a Lmehdi, bon, ayen i d-ixelqen umbeɛd lmut n Lwennas Meɛtub, c'était la fondation Meɛtub, dɣa i yeṭṭfen isem-is, anda llan icennayen, llan wigad, icennayen, d Muḥ Smaɛil i yellan imar-nni, akken d-xlaq, Zeddak Lmulud, Crif Ḥamani, c'est-à-dire wigad anna tisem-is i yellan de la région. Et puis, anda yella Mekbir Smaɛil, i yellan ula netta d ameɣnas ameqqran, i llan wiyaḍ, wat taddart, llan wigad i yellan si berra, mačči d yiwen. C'est que le but de la création de la fondation, tamezwarut, tamezwara, d tidet ɣef lmut-is. Akken twalam, ma tsuɣeḍ adabu am udabu azzayri, bon, ar ass-agi ur nesɛi d acu i d-ibanen, et que le procès n Lwennas, il a été reporté acḥal d abrid. Meqqar ma tḍeqqreḍ. C'est que d ayen i igan, ar ass-agi ur d-tban ara tidet. Nekkini ad rreɣ tajmilt tameqqrant i yemma-s n Ɛelǧiya, yesɛan lkuraj, yesɛan ṣṣber, i iṣebren acḥal n snin ayagi tura, i tidet ur d-tban ara. C'est que ugad d nettat, ama d nettat, ama d tameṭṭut-is, ama d weltma-s, asirem-nsent, ad iniɣ, neɣ d asirem akk n wugad akk iḥemmlen Lwennas, ad d-tban tidet ɣef lmut-is. Ass-agi, acḥal d aseggas ayagi tura, ur sɛiɣ d acu d-ibanen. D annect-nni i yessawḍen, ayen at isem-is, amek ad ak-iniɣ, lɣaci mazal-iten, c'est-à-dire, uysen, ruḥen am wigad yuysen, axaṭer adabu ara yenɣen, qui va reporter plusieurs fois, at isem-is, le procès, ça veut dire qu'il y a quelque chose. Ça veut dire que tidet ɣef lmut n Lwennas ur bɣan ara ad d-tban. Voilà. C'est que, ce que, bon, acu i ilaqen ad t-yexdem bnadem ar zdat, je pense que c'est la mobilisation. Bnadem ilaq ad inadi, bnadem ilaq ad iqelleb, bnadem ilaq ad ixdem ayen umi yezmer. Ma d afennan, ma d acennay, ma d win yettarun, ma d aselmad di tesdawit, i wakken amar akkagi, yiwwas, yiwwas ad d-tban tidet ɣef lmut n Lwennas. Tanemmirt. Tanemmirt a Farid. Eh ben, tanemmirt-nwen irkelli. Alors, yella yiwen izerreɛ awal, izerreɛ tiktiwin, yettaf-itent, yella yiwen izerreɛ ayen nniḍen, yettaf-it. Alors, mmektaɣ-d makka d-wwin Uyeḥya di Teqlaṭ. Ad twaliḍ kan win ixeddɛen, win itessen deg idammen-is, yiwwas, yiwwas, ad yeɣli ɣef xenfuc. Et la preuve que Uyeḥya, wi s-innan acḥal, à l'âge de 18 ans, yekcem ɣer la présidence. Wwḍent ssexnunsent, ur yeswa ara. Je pense que c'est une leçon pour tous les Kabyles de service. Ass-agi Lwennas, 22 ans après, ad t-id-nettader deg wayen yelhan, et puis on lui rend hommage. C'est qu'on akken yettqelliben ɣef iṣurdiyen, iṣurdiyen ur ttdumun ara, ma d win yettqelliben i wakken ad yeǧǧ isem. Je pense que c'est la chance de tous les artistes que i d-nemlal ass-agi-nni, c'est que isem-nwen meqqer. C'est que moi, je pense, j'ai confiance en vous, ẓriɣ belli anaẓur d win akken ara yezرعen tiktiwin, d win akken umi ad yeqqim yisem, et ce qui est très, très important. Moi, je pense cette comparaison, c'est une leçon i wigad-agi ixeddɛen, i wigad-agi iteddun akked le pouvoir, ǧǧan atmaten-nsen. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Nekk ad awen-iniɣ tanemmirt a gma Farid. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-nwen irkelli. Tanemmirt. Donc, tanemmirt tameqqrant, tameqqrant, kunwi d-yerran tiɣri, i yellan gar-aneɣ. Donc, ad awen-iniɣ, Lwennas Meɛtub, neɣ wigi akka iruḥen irkelli, am Yidir, yis-wen tazwara i ddren, ara yidiren, xaṭer d kunwi i izerrɛen, nutni zerrɛen, kunwi atan ad tettkemmilem ayen ad d-imɣin, ad tzerɛem daɣen. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ma d Lwennas, iɣsan-ines di talwit, nessaweḍ-as ṛṛeḥma. Nettmenni, akka d-yenna zgelli Farid, Nna Ɛelǧiya ur d-tettruḥ ara, nettmenni-as tazmert n tzemmurt, nettmenni-as ad tili, ad teḥḍer asmi ad d-tbin tidet ɣef mmi-s, amek mmi-tneɣ irkelli, neɣ gma-tneɣ Lwennas Meɛtub. Tanemmirt tameqqrant. Mazal timliliyin nniḍen. Ruḥet di talwit d tafat. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tettakem tafat, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen, saḥitu. Tanemmirt. Tanemmirt. Ruḥet di talwit. Merci. Tanemmirt-nwen a Lmehdi. Plaisir. Tanemmirt-nwen akk.